Sang tidu sana o kitolanan batanyo para karo jantung aju kini kan kami depareso o di dalam jantung ado iyo ay patalago talago nanti jantung talago apola denamonyo Kona mo de airnyo apolan namola de airnyo Nambarulang enyo manika talago iyo siya po pulo Itu yo de latanyo dario kami nambado Indah do panjang-panjang be kami nan niyola de batanyo Biangan agak sikit asapan take ibarat teroiku Oladiyo pasang tanyo do irama yo de nalamo Irama tapalulia tau irama batakaro Irama perjuangan iyo sama soda ulunyo
Assalamualaikum ya ihwani. Dengar kiasa kepada mandiri kullu nafsi saikatul mauti. Oh tiap-tiap bernyawa merasa tidak mati, tidak ada pedi menjalai. Kira-kira hari kiamat aku bila tiba zaman berubah dari biasa matahari terapi daripada matinya maka turun yang terkas kayu-kayu asal pemukape siang angin terabang kate sawakatu itu dajal lelape kan mana yo insan bagage-gage oh alam nakala menyawa larare tidak ada pe mai memande malaikat mabe beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri ada mulai lampu mati tobat dan indah ditarik mulai elok tobat di zaman begini dan jangan menyesal kemudian hari oh semuanya lagi nanti dalam sidang lepasnya kejadian di masa sekarang di Bukit Tinggi walau di kota Padang dia di Batu Sangka walau di Padang Panjang di Solo walau di Jepatan lama biar di negari Jawa walau di negari orang biar di kampung awal atau di kampung orang biar di kemanakan awal atau di kemanakan orang tapi lah di mana kagak dihadi jangan ujang-ujang jokalau kagak diganti di masa sekarang langsung memakai sejang lagi pakai sarawak pensil atas kau pinggang waduh nak pulung nyeri dipandang kalau laki-laki jo kaki-kaki lo pakai galang talingo kini lo pakai subang lah patah puluh jo barang panjang barang muinan hitam lah colok pirang atau apa bantu apa bulu musang kadang lah bantu turun datang dari Jepang oh kadang lah bantu karena iranam racun ilalang setengah dipandang anak pujang iyo lah bantu kadang oh itu dikatakan anak nyopang itu tandonyo lah kabarnya pasang lah pati dunia dioyak dibaca nogada lah serupa saja sama jelada balun balik dengan tulang-ulang molaja lagi tompang lah sampai tabakan rumah badang minang
lanyo lagi anggo tulay nan napi anggo labilo ajo laya kanangke asaham mo lanyo balay ilam pedo jape osa mo bajalan dalaya wajo dakin nene haji sami salay rajo diangke salain ladari hati sa umpamu itu
boni ola pinta la iyo jo pinto beta lai pinta la iyo jo pinto oni muko la iyo basamu lai mari di dawa lai tanyo lai nanti ko tanyo alam la de babeda kami la badu dengan ini la menjawab kami la badu itu dari la lagi seorang bari lai banamu tetapi dasa balon tetapi la iyo sabalon oh lai jawab la iyo nyotanyo oh lai kami akan kabarmon di hadapan penuntun bahasamu kamu ya lai buya ustaz di situ kapadoti ai orang tua-tua maklum dosa na di situ di miro alitoi kadani yo kasamonyo tarikan badari tasabui di siko ditabu bahagia yo dibantu mengalala ilahi yo bajawam nikawan oleh todan lada iyo batanyo ola itulah penjawaban dari kami lada iyo badu alo dena dari kan kami samu kami na curi tu kita para karo denyo jantung tadi menjadi buatanyo kano di pangkala denyo jantung aduhai tadi babi nimpiku talina sabala dekakanan apoy namo de talinyo tali sabala dekakiri tali aku itu namonyo nakakayola di tengah-tengah apoy pulo namo talinyo ay mitana niyola keterangan kadiri de kamilanan baru iyola kami beritikan satu yo dengan persatunya nah kamilan iyola de jale kana iyo sekarang edenyo naku tetapi kami tidak ada kalupo jopi tua orang tua di dalam kami menjawab tanyo di muka iyo dewasamu kok indah diberi makan baik kok indah ditaku apa matiku kok indah tasakui ola digala kok indah tahimutu padonamu kok indah dirasuela ke jariyo kok indah dilahela ke antonyo kok indah nani yola nani sandita takare tiang nyode baeku perbanyak iyo nandenyo maaf iyo sabate juga palu mulai tanyo alam babe kini kan kami hai jawab ju aku lagi ramainan matanga nambah pondasi sajo talapi aku sidi imam iyo ainan guru nanti siko kano tuaku desidi imam onde kulifani mano kano beliau guru tarikano sajanani yola dahulunyo itu mana penjawaban dari de kamila dan badu mano yo denan pengajian nan kami yo de tarimo memang di bangkala denyo jantuang aduai taliba pilintigo talina sabalah dekakanan taliro hati itu namonyo tali sabalah dekakiri tali mudani itu namonyo tapi kok talina di tengah-tengah dangah la dekana puluh bani yo di tengah-tengah itu tali alif de namonyo alif namo alif awal alif namo alif akhirnya di situ nani yola de basu
titian ku 50 di sano. Allah Allah tak sepinan inyo baco. Allah napa saya deka bawah, napa saya keluar yo dan deka dalam kuli maju wainan mambau. Kuli di situ nyo de basu, kuli hukum ai de hukum dari jantung ai deka hidung selalu sambung ai kamanya yo dan deka bawa kuli kumpung ai nan manggung. Oleh alane kami jawab tanyo sudaro hai kanan kandu yo naladi tanyo ladi gopulo de jawabnyo manabi kami ladenyo kami tidak pulo lagi bayar kontano tami mukula de pasamo atila de pinonton kinila sana mai kasadonyo kanola denyo titila da pesa jui de bahelo atio panitia iula sana denyo pulo manudo sana kami sanude tukang lane tuarito alang de babe ka kuncunan niola de nalamo kini ganti dusana o kitolanan batanyo karo jantung aju kini kan kami de pareso o di dalam jantung ado yo ai patalago talago nandi jantung talago apola denamonyo konamo de airnyo apolan namola de airnyo gambarulang denyo mandika talago yo siapo pulo itu yo de latanyo dari yo kami nan bado indah do panjang de kami nan niyola de batanyo biyangan agak sikit asabar dake ibarat teroiku dia pasang tanyo do irama yo de nalamo irama tapalu dia tau irama batakaro irama perjuangan iyo sama soda ulunyo irama perjuangan di tahun etigo de puduedo sama sungingi moyang kita mau sepenjajahan la bulando wakatudenyo itu musim air ramui ode garibo sirawayo pantala wasi panyol namonan de buntianyo basini patuang tertinggi tuminyo desa itu waktu tua palo paika kan tua pakai sepeda untuk waktu bapak camada pakai sepatu mito yoko tapi danau to padi pulau Samosir kesotingnya di situ denyo mana mengeluarkan suara putar punyo karajo tapi nantu tuo usane salala de tarimo Harupati
irama la tapanulinan alanan iyo de kami bari awalo yo denan buni mikro agak yo denan balai nekini tapi ado juo papa ajo gitu nan pakadanan ompong nan ompong gigi yo irama iyo ay urani tangan nonan niyo agak asedi kalau irama la denyo itu judul merah Bangkauni kalau yo namula penyanyi yo iyo bernamu yang puji ini nan hello malade kawan bialai ambula de tundowi nalai ko labuniyo dari ne padula de nyo kami opasana hati di malam kini talapi nyobana bapak nan bakanda tadi
indah lada takau di rumah lada nyobini aco iyo lada topego aco lego lada nyopego dan malam maha mencari indah lada takau hati di dalam la aco iyo baibo kepulang ke rumah indua indua alamani yangku indua alamani yangku oh lalai pulang lay ke rumah mande kawan paling nasi ayam mato oh pintu lada batu tu iko janjang nalaro boleh ko janjang nalaro boleh kita pamelan mandi laku jika pamelan kato Allah kuku asikala di menurun jalan kasurau awak purwa bini la banci rokok baganti daun anu